Borma Zomatiari yang ora sing halam kai piknikai sakhei. Mui mung okra bokmani yagra. Sung mui mung okra no mai khlayo bokmani hai sakhei nyo. Puila sini resam mung okra no puila sen resap nani tanggo. Phari ke tamu tei tang sang resap nai boni yaglo belai resap nai kereng rokno angring dana. Kebang ma phajak sini kokrong ni resap kereng te resap nai kerenjek chono ring nani sekang ang tei tang samu satu tong resap nai or samung wahanyo sini ti prasarung ni samung numung je bumung bai belai gedaljak sakhei godok sakhai jing belai bekha tong thogo sini kheto khangrai rong khai jing wasungo godok sakhai belai bekhawo tong thokmani mano sini mung ayang tibo kaisa belai kotor ma tongo Pari ke joto nai tong nai khapang ni rangsang ni takup tei buku or samung no anang logiri wana hni yang pocu cawo pari ke tei se ya ba khrob lain phaji tho kini tong thong ni salba puilan ni sekang simana kise misa bisimaro kolai mosalaya na awasiko
belai sikla sikli belai tini tong thong ni salwa belai tong thong jak bukhak khulogui oba haikena tini je hobung aya sak norok tongdi norok tongkhai sing tongnai sing tongkhai norok hompa tongnai phia tini ni o sal mokna ni salia tini ni o sal kuna besara thangi kabui tongna ni salia tini ni o sal munui mung ni sal o sal tini tong thong mung ni sal o sal no keba ereng ta khadi sing o sal no langma tongsak thuyasak muitu tongnai jat sing o sal no snamnai thuyasak muitu khui ma tongnai jat o sal nini ani bagi sing tini snamnai kebo ta khardi kebo kuno mungsa jaga ta thangdi walai sulai tangdi pandana kesang dodor khainai di abo sei kok